ULB elections tu May 16 te thakibo koi kena State Election Commission of Nagaland pra announce kuria nishina Nagaland te thaka manu laga response alag alag pai ase. Aro etu laga majote All Ward Union Mokokchung Town, Kohima Municipal Ward Panchayat aro Dimapur Urban Council Chairman Federation khan pra koi ase ki Nagaland Municipal Act 2001 tu review nakurile tai khan ULB elections tu boycott kuribo koi kena janai dishe. Janibole lagia kotha ekta hoile tu Supreme Court pra state government ke ULB elections thakibi koi kena order dia homoi maiki khan karne 33% women reservation implement kuribi koi kena janai dishe. Etu nishina Hornbill TV pra Dimapur citizens khan ke ULB elections aro 33% women reservation laga opor hudishe. Ahibi details sabo reporter Kekri Senyo Keho logote. ULB election kine apni la bhabna to? Etu tai khan toile election jabo koile public karne bi na ekta bhabna kuri kena kuni bhal hobo etu sai kena na pathabo lage public bi na. Koa la hisab hoile to ULB election to thakibo lage. Oi, thakibo lage etu tu na. Apni la bhabna ULB election thakia piche te mohan la jaga te bhal kine han ahibo? Etu tai khan tu ki ase etu development bhal ko kuri kena public ke bi bhal cholabo lage. Aru etu tu manu sai kena kuni bhal cholibo paribo, manu logo kobo paribo, etu ke sai kena dibo lage na public bi. Etu ke. Acha, last ekta hudibo de, etu mohan 33% women reservation bi dibo koa ase na. To etu hoi, maiki khan karne reservation 33% dibole la bi koa ase na. To apni la bhabna kine ase etu de, reservation maiki khan pabo lage na napabo lage? Etu tu mota khan tu hudai kurle bi nohobo na, maiki khan bi di kena tai khan laga bi sabo lage, etu hi bhabna ase moi tu. Moi la bhabna tu thakile bishi bhal. Kile mane etu ore ami khan la town tu sob bhal bia tu tate para banai takhan. Etu thakile bishi important ase. Etu. To etu mohan district Kohima, Mokokchung, Dimapur khan etu oppose kura dikhi pa ase na ULB election to. To apni to etu la bhabna etu la opor te kine ase apni la thoughts to? Etu oppose nokuri kena ni khelile bishi bhal. Kile mane sob bhal nimite ase, personal nohoi kena na. District, sob district para participate kurile bishi bhal moi koile hisab te. Acha. To aru mohan etu bar 33% women reservation bi ula ase na. Apni la bhabna to kine ase etu la opor? Aru etu bar mohan etu duita maiki bi etu NLA te buhia bi dikhi pa ase na. Hekani Jakhalu aru etu kiba Salhoutuonuo Kruse. To taijun inia buhia dikhia to maiki khan etu bar to aru etu ULB election to happen hoile to changes khan ahi aru manu bishi partake kura dikhi pabo paru nishina ne apni la bhabna de? Hoi, moi la bhabna te to maiki khan bi ahibo niki this time to ULB election te, kile mane itya duita candidate itya taijun olaise, manu bi inspire hoina thakibo, to women participation bi thakile bishi bhal Nagaland te na. 33% women reservation thaka to kine apni la bhabna? Bhale ase ena thaka to, maiki khan ke bi opportunity enaka dia to bishi bhal concept ase ami khan Nagaland manu na, Naga manu. Mohan ULB election ahi ja ase na, usor ahi ja ase, to apni la bhabna de etu ULB election to thakibo lage na nathakibo lage? Are etu ULB election to thik thakile, gondogol nakuri na thik kurile ULB election to thakibo lage to. Kintu kiba didar na, didar hoi na pola na, pola bishi didar hoi na manu bi murise, ha, agitation bishi hoise, state government laga government bi step down kuri dise, kintu enika nahobo lage, etu bar tu milai kena kuribo lage. Acha, aru uncle, poila etu ULB election ekbar apni gondogol la kotha, upor kotha koa homoi, tare manu kunba to etu 33% women reservation thaka bi oppose kura bi dikhi jaise poila ekbar. Etu bar bi kunba ena olop dikhi pa ase. To apni la bhabna etu to kine ase, women reservation to thakibo lage na nathakibo lage? Thakibo lage, kintu milai kena 33 nahole bi, olop komti hole bi eku nohoi, milale hoise, etu la kotha he de. Thakia he bhal. Kile mane hole ki ki etu khan sob control ki ki enika kuri thake tu na, etu para etu ebi thakibo lage. Do you think the ULB elections should be happening in Nagaland? What is your opinion on that? Yes, I think it's important, ULB election. Urban local bodies. Yes, it's very essential for the Nagaland state. That's what I feel. So what do you think are the benefits of ULB elections happening? I think it focus on minorities, and yes, it's benefit for all the people living in Nagaland, especially for the minorities also. And there are many wards in Dimapur. So in every ward, there will be betterment in the field of development also, in the field of equality also. So yes, there are many benefits. So you think that, you know, like, all sectors of the city, all sectors of the town can be looked after if the ULB elections come? Yes, it can be done because if the right candidate, if the right leader is elected, as mentioned earlier, there are different wards. So every ward will have their own in charge or maybe someone, a leader who can take over. So one person cannot handle every part of the district or every part of this Dimapur or say Kohima. But then if every ward has its own leadership, and then if that leadership works in a fair means, then it can be done. Yes. So lastly, how about the 33% women reservation that's there? Do you think the reservation should be there for women, at least this 33%? Yes, yes, reservation for women, 33% reservation, it's very important because leadership doesn't mean only man can lead, be the leader. Even women, they have many potentialities, many capabilities. So this reservation is must. Yes.